أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъасеб къоялъ гӀемерисев чиясда бихьулебги батила, рагӀулебги батила нилъеде тӀаде рачӀунел ругел балагьалги, тӀаде рачӀунел ругел питнабиги, диналъул батаниги, дуниялалъул батаниги. ГӀемерисев чиясул пикруги батила, гьанже чӀахӀиял сагӀатса гӀалимзабаца щиб абулеб бугеб, щиб гьабун чӀезе кколелин абунха. Балагьал гьез абулеб буго, диналъул вацал, балагьал нахъчӀваялъе ва хӀажатал тӀураялъеги, тӀаде бачӀунеб питна тӀаса босиялъеги дугӀаялъул букӀуна кӀудияб пайдайилан абунха. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوني أستجب لكم». Нужеца жинда гьарейила абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас, жинца жаваб гьабизе бугила. Гьединги абулеб букӀаго Аллагьас Къуръаналда, нилъецаги дугӀа гьабизе рекъараб букӀинарищха? Хадубги Къуръаналда сурату Бакъараталда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون». Дуца, Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, дуца гьикъараб мехалъ, дуда гьикъараб мехалъ, дир лагъзадерица, дир рахъалдасан дуца гьезда абейила, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго Аллагьу ТагӀалас аварагасда, дун гӀилму-къудраталъул рахъалъ нужеда гӀагарда вугилан абун. Дидаги, жидер дугӀаялдаги гьоркьоб пардав гьечӀиланги абейила гьезда. Дица жавабги гьабула, диде ахӀарав чиясенги абейила. Гьединги абулеб букӀаго Аллагьу ТагӀалаяс, нилъеца Аллагьасе дугӀа гьабизе ккеларищха, хасго гьаб гьадинал питнаби тӀаде рачӀунеб заманаялъ. Гьанже хадубги абулеб буго Аллагьу ТагӀалаяс, гьезги гьабе абе дир ахӀиялъе жаваб. Кинан? Иманалдеги рачӀун, амруялдаги нахърилълъун, диеги мутӀигӀлъун, лъикӀал гӀамалалги гьарун, дица жодое гьабулеб гӀадинан абулеб буго Аллагьу ТагӀалаясха. Цинги абулеб буго хадубги, хӀакъаб иман лъеялъ иман лъейила жинда, ай, гьелда чӀейин абейила гьезда, кӀалалъги абун тун гуроха, хӀакъикъияб хӀалалъ ракӀалъги иман лъунха. Хадуб абулеб буго, гьелдалъун нуж тӀоритӀизе ругила диналъулги дуниялалъулги маслахӀат бугеб ишалде. Гьеб гурищ жакъасеб къоялъ нилъее къваригӀун бугеб? Диналъулъги дуниялалъулъги маслахӀат гурищ нилъее жакъасеб къоялъ къваригӀун бугеб? ТӀадегӀанав Аллагьасул ахӀиялъе жидеца жавабги гьабураб мехалъ, хӀакъикъияб, цинги иман лъеялъ иманги лъураб мехалъ, гьел чагӀи кколин абулеб буго, диналъул вацал, диналъулги дуниялалъулги маслахӀаталде тӀоритӀарал чагӀилъунха. Аллагьас нилъ ккезасан гьареги. Гьанже гьаб аят рещтӀиналъе сабаб бицанани батӀа-батӀайиса бачӀун буго. Аллагь жинда разилъаяв Ибну ГӀаббасидасан бицун бачӀунеб буго, дол Мадиналда рукӀарал ягьудияз абунила саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, дуца гурищ абулеб бугеб, нилъедаги дол зобалаздаги гьоркьоб 500 соналъул манзил бугилан абун, ва щибаб зобалалда гьоркьобги гьедигӀанго бугоян. Гьанже гьединги букӀаго, нилъер дугӀа Аллагьасда кин рагӀулеб абун гьикъулеб буго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, дол Мадиналда ругел ягьудиязха. Гьадинал суалал цо ункъо-щуго чияс гьаниги батӀи-батӀайиса гьикъулел руго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанжер гьеле гьел рехсарал суалазе киналъе батаниги жаваб гьабун рещтӀараб буго гьале гьаб рехсараб аятха. Хадубги абулеб буго: «واعلم», дуда лъайила, «أن عدم الدعاء بكشف الضر مذموم عند أهل الشريعة والطريقة لأنه كالمقاومة مع الله». Балагь, зарал тӀаса борхиялъе дугӀа гьабунгутӀи жакъасеб къоялъ, нилъеда тӀаде бачӀараб гьаб питна, балагь тӀаса борхен абун дугӀа гьабунгутӀи, ай ТӀадегӀанав Аллагьасде гьаричӀого чӀей, шаригӀаталъулги тӀарикъаталъулги агьлуялда аскӀоб какараб бугин абулеб буго. Щай? Щайгурелъул Аллагьасдасан щибго жоялде хӀажалъуларев чилъун нилъ рукӀунгутӀизеха. Нилъ Аллагьасе гурищ хӀажалъунги жакъасеб къоялъ? Гьедин Аллагьасе хӀажатав гурев чилъун нилъ рукӀинчӀого рукӀине Аллагьасда гьаризе кколеб буго нилъеца. Дов Намрузица цӀадаве рехун унаго, Ибрагьим авараг, гӀалайгьиссалам, гьаваялда Ибрагьим аварагасда, гӀалайгьиссалам, дандеги вачӀун, Жабраил малаикас гьасда абулеб буго: «ألك حاجة», жинде хӀажатго бугищилаха дур, Ибрагьим авараг гӀалайгьиссалам абулеб буго гъосда, цӀадав рехун унеб мехалъха. Ибрагьим аварагас абулеб буго: «Амма илайка фала, дуде абунани жиндир хӀажатго гьечӀила». Гьанжер хадубги абулеб буго Жабраил малаикас Ибрагьим аварагасда гӀалайгьиссалам: «Фасъалиллагьал халаса, жинде хӀажат батичӀонани, АллагьасдагӀаги гьарейилха, мун цӀадавелъидал рехулев вугевилан абун. Хадуб Ибрагьим аварагас жаваб гьабун абулеб буго гъосде: «ХӀасби мин суали гӀилмугьу бихӀали». Жиндие гӀелилаха, дугӀа гьабичӀониги жиндие гӀелила Аллагьасда лъайи жиндир хӀал. Гьав цӀадаве рехулев вукӀин лъайи гӀелила жиндие. Гьадинаб таваккулалъул, сабруялъул бетӀергьабазде абула, диналъул вацал, агьлул хӀакъикъат, хӀакъикъи агьлуилан абунха, гьазие къваригӀунаро гъаб васитӀагиха. Гьанжер, амма нилъ гӀадал загӀипал гӀадамаца гьаризе ккола ТӀадегӀанав Аллагьасда, щинаб какда хадуб гьаризе ккола, щинаб жиндилъ дугӀа къабуллъулеб заманалъ гьаризе ккола, диналъул вацал. Гьанжер хадубги НугӀман ибну Баширица аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, бицун абулеб буго: «Инна дугӀаа гьувал гӀибадат». Гьанже гьаб, нилъеца гьаб дугӀа гьабиго, гьеб жо гӀибадат кколила. Хадубги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «АхӀаббул агӀмали илаллагьи гӀазза ва жалла фил арди», гьаб ракьалда тӀад цинги Аллагьасе бищунго бокьулеб гӀамал, гьебги ад-дугӀау, дугӀа бугила. «Ва афдалул гӀибадати», гӀибадатазул бищун хириябги, «ал-гӀафафу», мунагьасан цӀунун чӀей бугила. Хадубги Абу ГӀабдуллагьица бицунеб буго аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ад-дугӀау яруддул къадаа», дугӀаялъ хӀажатал нахъчӀвалила. Ай, хӀажат тӀубалила Аллагьасда гьариялъха, «багӀдама абрама ибраман», кидал гӀемерав тӀад чӀун хадубха. «Фааксиру минад-дугӀаи», нужеца гьеб гьабулеб дугӀаялдасан гӀемер-гӀемер гьабейила дугӀа. «Фаиннагьу мифтахӀу кулли рахӀматин», гьеб бугилаха кинабниги рахӀматалъе бугеб кӀул. Гьеб бугила «ва нажахӀу кулли хӀажатин», гьеб бугила кинабниги хӀажат тӀубайги, «ва ла яналу ма гӀиндаллагьи илла биддугӀаи», Аллагьасда аскӀоб бугеб жоялдаги щоларилаха цохӀо гьеле гьеб дугӀа гьабиялдалъун гурун абулеб буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго нахъеги: «АвхӀаллагьу табарака ва тагӀала ила Давуда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама», Давуд аварагасе Аллагьас вахӀю гьабунила. Щиб абун? «Узкурни фи сарраика», дуца дун рехсейила рохел гӀатӀилъиялда вугеб заманалда, ай, дуца жинда гьарейила мун рохел гӀатӀилъиялда вугеб заманалда. «Астажибу лака фи дарраика», жинца дуе жаваб гьабилила мун къварилъиялда вугеб заманалда, дуда тӀад балагь бачӀараб мехалъ, гьеб балагь жинца нахъе босилила. Абу ГӀабдуллагьидасан бицунеб буго нахъеги, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунила: «Ман таваддаа фа ахӀсанал вудуа», щив чи вугониги жинца какиги чурун, каки чуриги берцин гьабун, «сумма салла ракагӀатайни», хадуб кӀиго ракагӀатаб какги бан, «фа атамма рукугӀагьума ва сужудагьума», кӀиябго рукугӀги, кӀиябго суждаги камилго гьабун, «сумма саллама ва усния гӀала Аллагьи гӀазза ва жалла ва гӀала Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам», хадуб Аллагьасеги Аллагьасул Расуласеги реццги гьабун, «сумма саала хӀажатагьу», хадуб жиндирго хӀажат Аллагьасдаги гьарун, «факъад тӀалабал хайра фи маданнигьи», гьев чи вугилаха букӀине кколеб бакӀалдасан жиндие лъикӀлъи тӀалаб гьабурав чиха. Гьанжер: «Ва ман тӀалабал хайра фи маданнигьи», щив чи вугониги букӀине кколеб бакӀалдасан жиндие лъикӀлъи тӀалаб гьабурав чи, «лам юхиб», чӀового хутӀуларин абулеб буго. Фирдавс абулеб хӀадисалъул тӀехьалда абулеб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунилан: «Ал-балау ятагӀаллакъу байна ссамаи вал арди», балагь бухьун букӀунила гьаб зобалалдаги ракьалдаги гьоркьобха. «Мислал къиндили», гьаб чирахъалда релълъун. «Фаиза саала раббагьу ал-гӀафията», ТӀадегӀанав Аллагьасда сах-саламатлъи гьарараб мехалъ, «саррафаллагьу гӀангьул балаа». ТӀадегӀанав Аллагьасда гьаб балагь тӀаса босеян Аллагьасда гьарараб мехалъ, гъоб балагь цинги ТӀадегӀанав Аллагьас тӀаса босулилаха. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «Салуллагьа гӀазза ва жалла ма бада лакум мин хӀаваиджикум». Нужер хӀажатаздасан, цинги нужее загьирлъараб жо кигӀан гьитӀинаб батаниги жо, гьеб жо ТӀадегӀанав Аллагьасда гьарейила нужеца. «ХӀатта шисагӀин нагӀли», гъоб хьитазул чӀолонигицинха. Гьелъул магӀна буго, диналъул вацал, мисалалъе босани, гъоб чӀоло бичизе кӀолареб мехалъ, гъоб бичизе пигьа гьабеян гъод гьедингицин гьарейила ТӀадегӀанав Аллагьасдаха. «Фаиннагьу ин лам юяссиргьу лам ятаяссир». ТӀадегӀанав Аллагьас гъоб бичизе гъосие пигьа гьабичӀунани, гъосие гъоб пигьалъуларила. ГьедигӀанги малейший жо ТӀадегӀанав Аллагьасда гьарилин абулеб буго. ЖагӀфаридасан бицунеб буго, аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, бицанилан: «إن الله عز وجل يحب من عبده المؤمن», муъминав жиндир лагъасдасан ТӀадегӀанав Аллагьасе бокьулила, «الدعاء», дугӀа. «فعليكم بالدعاء», дугӀаялда нужеца тӀадчӀей гьабилин абулеб буго, «في السحر إلى طلوع الشمس», доб рогьел баккараб заманалдасан байбихьараб доб бакъ баккизегӀан. «فإنها», гьеб бугила, гьеб заман, «ساعة تفتح فيها أبواب السماء», жиндилъ зобалазул рагьаби рагьулеб заман бугила гьеб. «وتقسم فيها الأرزاق», гьеб бугила жиндилъ ризкъаби рикьулеб замангиха. «وتقضى فيها الحوائج», жиндилъ нилъер хӀажатал, Аллагьасда гьарарал хӀажатал тӀуралеб заманги бугила гьеб. Абу Дардаидасан бицунеб буго, аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, бицанилан: «دعوة الرجل لأخيه بظهر الغيب», балъго диналъул вацасе дугӀа гьаби, «تعدل 70 دعوة مستجابة», бащалъулила 70 жиб къабулаб дугӀаялдаха. РикӀкӀада вугев диналъул вацасе дугӀа гьаби, бащалъулила 70 жиб къабулаб дугӀаялдаха. «Ва юваккилу», гьеб къабул гьабураб дугӀаялда бащалъулеб гӀечӀого жеги, «يوكل الله ملكا يقول آمين», Аллагьас вакил гьавулила малаик гьеб дугӀаялъе амин абизеха. Хадуб гъосги абулила: «ولك مثل ما دعوت», дуца гьарараб жо дуеги бугилан абунха. Хал гьабе, диналъул вацал, «أسرع الدعاء إجابة», жаваб гьабизе бищунго гӀедегӀулеб дугӀа бугин абулеб нахъеги, «دعوة غائب لغائب», рикӀкӀада вугев чияс рикӀкӀадасе гьабураб дугӀаха. Жакъасеб къоялъ нилъер гьечӀого щуро, диналъул вацал, рагъда ругел нилъер бусурбаби, нилъер диналъул вацал, хал гьабе, гъоб дугӀа нилъер кин къабуллъулеб бугеб, жиндир шартӀалги тӀуран гьабураб дугӀаха. Хадубги абулеб буго аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам: «دعوة الوالد لولده», инсуца жиндир васасе гьабураб дугӀа, «مثل دعاء النبي صلى الله عليه وسلم لأمته», аварагас жинцаго гьабураб дугӀаялда бащалъулеб буго жиндир умматалъе гьабурабха. Имам Гъазалияс ИхӀяалда рицунел руго гьаб дугӀаялъе шартӀалха. ТӀоцебесеб шартӀ буго: «أن يترصد الأزمان الشريفة», харавуллъи ккун чӀей гъол хириял заманазулха. Щи гъол хирияб заман? ГӀарафа къо, Рамазан моцӀ, рузман къо, гъоб сардил лъабил бутӀа гьабун ахирисеб цо бутӀаха ва «وقت الأسحار», гъоб рогьокь гӀужгиха. КӀиабилеб шартӀ буго: «أن يغتنم الأحوال الشريفة», хириял хӀалаздасан пайда босиха. Щи гъол? «كحالة السجود», сужда гьабулеб заман, «والتقاء الجيوش», кӀиго бо, бусурбабазулги капурзабазулги бо багъулеб заманха, гъоб заманги бугила дугӀа къабулаб заман. «ونزول الغيث», цӀад балеб заман, какде къамат гьабулеб заман, цинги ва гьел гурел цогидалгиха. Лъабабилеб шартӀ абулеб буго: «استقبال القبلة», къиблаялде вуссун дугӀа гьаби, кверал рорхиги, кверал рорхун хадуб дугӀа гьабун бахараб мехалъ гьурмада рахигиха. Ункъабилеб шартӀ буго: «خفض الصوت بين المخافتة والجهر», балъго гуребгиха, тӀатун гьабун, тӀатунги гуреб, гьоркьохъа къайдалъ, гьаб къайдалъ дугӀа гьабиха. Щуабилеб буго: «أن لا يتكلف السجع», сижгӀу кколаха нилъер гъоб гьабулеб мехалъ ахир рекъезе гьабун абиха гъоб рагӀаби. Гъоб сижгӀуялда цинги гъоб хӀал гьабунгутӀигиха, гъоб берцинго бачӀине абун гъолда хӀал гьабунгутӀиха гъоб рагӀабазда. «وقد فسر به الاعتداء في الدعاء». Ай, гъоб бачӀадухъе нилъеца биччан теха, нилъер кӀалзухъе бачӀараб къайдалъ биччан те гъоб дугӀа гьабе. Хадуб абулеб буго: «إن العلماء والأبدال لا يزيدون في الدعاء على سبع كلمات». Будалацаги, гӀалимзабацаги абулеб буго, гъоз цӀикӀкӀине гьабуларила дугӀаялъулъ анкьго калимаялдасанха. Анлъабилеб шартӀ буго дугӀаялъул: «التضرع والخشوع والرهبة». ХӀелун, хушугӀалда Аллагьасдаса хӀинкъун дугӀа гьабе. Аллагьас Къуръаналда абулеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوا ربكم تضرعا وخفية». Нужеца Аллагьасе дугӀа гьабейила, ХӀелун, Аллагьасукьа хӀинкъун. Анкьабилеб шартӀ буго, أن يجزم بالطلب, Аллагьасдасан тӀалаб гьаби якъингоха. ويوقن بالإجابة, жаваб гьабилин абун якъинго вукӀинги. ويصدق رجاءه فيها, гьелъулъ жаваб гьабилин абун хьул цинги ритӀухъаб букӀинги хасул. Гьанже хадубги абулеб буго, لا يمنعن, Суфьян ибн ГӀуяйнаца абулеб буго, рахӀимагьуллагь, لا يمنعن أحدكم من الدعاء ما يعلمه من نفسه. Нужеда лъалеб дугӀаялдасан цинги нуж нахъе чӀванчӀогейила дугӀа гьабизе. فإن الله تعالى أجاب شر المخلوقين إبليس. Доб бищунго, махлукъаталъул бищунго гӀодобегӀанаб доб Иблисалъинцин ТӀадегӀанав Аллагьас жаваб гьабунила, нуж ТӀадегӀанав Аллагьасе гьабураб дугӀаялъ жаваб гьабунила Иблисалъе, нуж ТӀадегӀанав Аллагьасе дугӀа гьабизе цинги нахъе къанчӀогойила. Микьабилеб шартӀ буго, أن يلح في الدعاء, дугӀаялда тӀадчӀей гьабиха. ويكرره ثلاثا, лъабго нухалъ такрар гьабиги, цинги гъоб жаваб кватӀулеб бугин абун рукӀунгутӀигиха. ИчӀабилеб шартӀ буго, أن يفتح الدعاء بذكر الله تعالى. ДугӀа гьабулеб мехалъ байбихьи, Аллагь рехсеялдалъун, Аллагьасе рецц гьабун, цинги аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салаватги битӀун, гьадинго лъугӀизабулеб мехалъги Аллагьасе реццги гьабун, цинги аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, салаватги битӀун лъугӀизаги гьабилила. АнцӀабилеб шартӀ буго, бищун кӀвар бугеб буго анцӀабилеб шартӀха, гьеб жаваб гьабиялъул жиб аслулъунги бугеб, гьеб бугин абулеб, диналъул вацал, тавбу, ракӀ-ракӀалъ тавбу гьаби. Дов Вагьб ибну Мунаббагьица абулеб буго, жиндихъе щванила, أن موسى مر برجل قائم يبكي ويتضرع طويلا. Жиндихъе щванилаха Муса авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, анила цо вахъун чӀун гӀодулев, цинги халаткун Аллагьасе хӀелулев, гьарулев чиясда аскӀосан анила Муса авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цо къоялъ. فقال موسى, цинги Мусаца абулеб буго: يا رب، أما تستجيب لعبدك؟ Дур лагъасе дуца жаваб гьабулеб гьечӀищилан абунха. فأوحى الله تعالى إليه: يا موسى, Аллагьас Муса аварагасе вахӀюги гьабун абулеб буго: لو أنه بكى حتى تلفت نفسه, гьев гӀодун вукӀарав ананигицин, жиндир нафс хвезегӀан, ورفع يديه حتى بلغ عنان السماء, гъол гьес цере ритӀарал кверал зобалазул бищун тӀогьире щвезегӀан эс рорхананигицин, ما أستجيب له, жинца эсие жаваб гьабизе гьечӀила. Щай? Щайилан гьикъулеб буго Муса аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьу ТагӀалас абулеб буго, гӀазза ва жалла: لأن في بطنه حرام. Щайгурелъулила гьесул чохьони жаниб бугилаха хӀарамаб кванараб квин. Хал гьабе, дагьабниги хӀарамаб жо ургьибе ккананигицин Аллагьас дугӀа къабул гьабулеб гьечӀо. Хадуги Ибрагьим ибну Адгьам анилаха цо Басраялъул базаралдасан унаго гьесда ассорухъ ракӀаранила гӀадамалха. Гьез абунила: يا أبا إسحاق، ما لنا ندعو فلا يستجاب لنا. Нижеца дугӀа гьабулеб бугилаха Аллагьасда, ва амма нижее жавабго щолеб гьечӀилаха. Цинги гьас абулеб буго, щайгурелъулила, لأن قلوبكم ماتت بعشرة أشياء. АнцӀго жоялдалъун хун ругила нужер ракӀал. Гьанже гӀенеккехъа гьеб анцӀабго жо. ТӀоцебесеб буго, أنكم عرفتم الله, нужеда Аллагь лъалев вугила, فلم تؤدوا حقه, нужеца гьеб Аллагьасул хӀакъ нужеца тӀубалеб гьечӀила. زعمتم أنكم تحبون الرسول صلى الله عليه وسلم, Аллагьасул Расул нужее вокьулин абун нужеца дагӀба балеб бугила. ثم تركتم سنته, цинги нужеца гьесул суннат толеб бугилаха. قرأتم القرآن, нужеца Къуръан цӀалулеб бугила, ولم تعملوا به, илда гӀамал гьабиго гьечӀила нужер. أكلتم نعمة الله تعالى, Аллагьас нужее кьурал Аллагьасул нигӀматал нужеца кваналел ругила. ولم تؤدوا شكرها, нужеца гьеб Аллагьас нужее кьураб нигӀматалъе шукруго гьабулеб гьечӀила. قلتم, нужеца абулеб бугила, أن الشيطان عدوكم, шайтӀан нужер тушман бугилан абун, ووافقتموه, нужеца гьеб шайтӀаналда киниги рекъенлъи гьабулеб бугилаха, гьелъ абухъе нуж хьвадулел ругила. قلتم أن الجنة حق, нужеца абулеб бугила, алжан хӀакъаб бугилан абун, فلم تعملوا لها, нужеца гьелда, гьелъие хӀалтӀиго гьабулеб гьечӀила. Нужеца абулеб бугила, أن النار حق, жужахӀги хӀакъаб бугилан, ولم تهربوا منها, гьелдасан лъутулел гӀамал нужеца гьарулелги гьечӀила. Нужеца абулеб бугила: «أن الموت حق», хвел хӀакъаб бугиланха абун, «فلم تستعدوا لها», нужеца гьелъие хӀадурулеб жого гьечӀила. «انتبهتم من النوم», нуж макьидаса рорчӀулел ругила, «واشتغلتم بعيوب الناس», нуж машгъуллъулел ругила гӀадамазул гӀайибал цӀехонха. ГӀадамазул гӀайибазда нуж машгъуллъулел ругила, ва кинниги «تركتم عيوبكم», нужерго гӀайибал нужеца толел ругила. Анцӏабилеб, «دفنتم موتاكم», нужеца нужерго хварал рукъулел ругила, «ولم تعتبروا بهم», гьезул хвеялъул нужеца пикруго гьабулеб гьечӀила, нилъго холеллъи нилъеца пикруго гьабулеб гьечӀила. Гьеле гьеб анцӀабго бугин абулеб буго нужер дугӀа къабуллъунгутӀиялъе Ибрагьим ибну Адгьамицаха. ЯхӀя ибну МугӀаз вукӀанила жинца абулевлъун: «من أقر لله بإساءته», щив чи вугониги жив мукӀурлъун жиндир ккараб квешлъиялдалъун ТӀадегӀанав Аллагьасе, «جاد الله عليه بمغفرته», ТӀадегӀанав Аллагьас гьесие сахаватлъун, ТӀадегӀанав Аллагьас гьесие мунагьал чуризе ругила. Нилъ нечезе бегьуларо, диналъул вацал, нилъер ккараб квешлъиялъул, ккараб мунагьалъул ТӀадегӀанав Аллагьасдаса гьаризе. «ومن لم يمن على الله بطاعته», щив чи вугониги Аллагьасе тӀагӀатги гьабунин, Аллагьас жинде кьезе кколин абунха, кколарин абун чӀарав чиха, «أوصله إلى جنته», Аллагьас гьев чи щвезавулила Аллагьас алжаналде. Данде жо тӀалаб гьабичӀев чиха. «ومن أخلص لله في دعوته», жиндир дугӀаялъ ТӀадегӀанав Аллагьасе ихлас, ракӀбацӀцӀадго дугӀа гьабурав, «من الله عليه بإجابته», Аллагьас гьесие цӀоб лъолила гьесие жаваб гьабунха. «مر عيسى عليه السلام», ГӀиса авараг унев вуго цо къоялъ, «ببلدة», цо шагьаралда аскӀосанха. «فرأى أهلها مغمومين», гьесда бихьулеб буго гъоб росуялъул, гъоб шагьаралъул агьлу кутакалда ургъел ккараллъунха. «فسأل عن ذلك», гъолдасан гьикъараб мехалъ, гьесда абулеб буго: «ابنة الملك مريضة», ханасул яс йигилаха унтун. «قد أعيا الأطباء دواءها», тохтурзабиги цӀакъ кутакалда хӀайранлъун ругила гьелъие дару гьабизе лъаларогоха. «وقد أهمل الملك أمور المملكة», ханасги ханлъиялъул ишги жибго тун бугила. «فارتحل عيسى فنادته شجرة», гъвасан унеб мехалъ ГӀиса аварагасе цо гъветӀалъ абулеб буго, гьаб шажарат абураб рагӀиялъул магӀна гьаниб цо хер бугиланги абунха. Гьеб хералъ ГӀиса аварагасе ахӀулеб буго: «يا روح الله، إني دواء ابنة الملك», жиб бугилаха дару гъой унтарай ханасул ясалъе. «فاقطفني لها», дуца дун бетӀейила, гъветӀ батани къотӀейила. «فاقتطف», цинги къотӀанила, «ثمرتها», гъолъул пихъ бетӀанила, «وسقاها», цинги гъоб гъолъие, гъой ясалъе гьекъезе кьунила гъоб. «فلم ير فيها أثرا», щибниги асар ккечӀила. «فتعجب من ذلك وارتحل», гъолдасан гӀажаиблъанила ГӀиса авараг, гӀалайгьиссалам, гъоги гъовасан анила. «ثم عاد في العام القابل», тӀаде бачӀунеб соналъ тӀадвуссанила ГӀиса авараг гъове. «فسأل عن بنت الملك», гъо ханасул ясалъасан гьикъараб мехалъ, «فنادته الحشيشة», гъоб жанибе араб гъоб хералъ гъосие ахӀанила, «من جوفها», гъолъул чехьалдасан: «يا روح الله، ما كذبت», жинца дуе гьереси бицун букӀинчӀила. «إني شفاء هذه الجارية», жиб хӀакъикъаталдагилаха гьай ханасул ясалъе бугеб дару бугила жиб. Кинниги «إلا أن سقيها في غير وقتها», жиндир гӀуж гуреб заманалъ букӀанила гъоб гъолъул гъоб гьекъейха гъоб дару. Щайгурелъул, «وأن الله تعالى كتب لكل شيء أجلا ووقتا», щинаб жоялъе ТӀадегӀанав Аллагьас гӀужги заманги чӀезабун бугелъул. Гьадинго щинаб дугӀаялъеги нилъее гӀужги заманги чӀезабун буго, диналъул вацал. «وقد انقضى وقت بلاها», цинги лъугӀанилаха гъоб гӀужги, «وهل ترى», абулеб буго, «وهل ترى», дуда бихьулеб гьечӀищила, «أعمل عملي في الشتاء». Дуда бихьулеб гьечӀищилаха, жинца гьаб гӀурччинаб хер хасало бижулеб букӀунгутӀиха. «فمسخ الله بها», цинги Аллагьас гъаб унтиги хисизе гьабунила, «وعادت صحيحة», цинги гъой ханасул ясги сахлъанила. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, гьал рихьизе гьарурал заманалъ, цин рихьизе гьарурал гӀужалъ, Аллагьас нилъее гьаб тӀаде бачӀунеб, гьаб дуниялалъул батаниги, диналъул батаниги гьал тӀаде рачӀунел питнаби тӀаса росейин абун, Нилъер гӀалимзабацаги абулеб бугелъул, чӀахӀиял чагӀацаги абулеб бугелъул гьеб дугӀа гьабеян абун, Аллагьас нилъее гьеб дугӀа гьабизе нилъее киназего тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.